En la vita di uman dat moments levs, lux e legers, moments en ils quals tot è en painch ed ins na sabetgs imaginar qu'ins a ce pudes ir cruc. Mai dat temps stirs e fusts, temps en ils quals il cletch na para bitch da esser da tia vart e tot va en las ciauches. Ma ce fis, se ti savesses influenzar tes destin a moda positiva, betras ina app misteriosa. Trivialitats quotidianas amidassen en highlights, tota frustraziun, mincha desdicia e mincha boc ch'ins fages, pudes venir corrigi en ina locadat. Impediments pudessem venir surmuntats a moda ludica e pacifica. Nervositat scotala disparis, con quai che tot venis usce u uscia ad ina meglier e meglier. Però scoda per tot a mincha medaglia duas varts, uscia quelles apps che paran tot pussantes. Ma questa volen blers utilisaders gnang vesair, per quels en talmain fixats in perfecziun, sche bain che mincha vedessa che perfecziun nord vista obiettiva miang exista. Ed en pe che tot venis miglier, escalas la ciausa dal tota faccia di caos complet per il surmaun. Da temp en temp, cura che l'uman prova da manipulare il destino non fitch, ven la petta paiada e quella una gusta ricciadina da precosas. Il meglier è da saprai renciaut ed improvar da fare il miglior ort quai che la vita t'ha dat.